far can we get if we sail a little bit high? Setia tetapi Cino bang menyesai kadlon nyata bang bedok hancur terpercaya tetapi Cino bang menyesai kadlon nyata bang bedok hancur terpercaya. Jawaban awal dalam lencelah dalam lenpedah ba abang pakan ke abang sayang ketat-kat bagai nebalik arah nebeli ketlon pakan ke abang sayang ketat-kat bagai nebalik arah nebeli ketlon tersangka madu bang yang hijau kelon rupa jiracun yang tak bisa merome ayam bang di dalam kandor terbang tinggal lon bilik jusara merome ayam bang dalam kandor terbang tinggal lon bilik jusara melabur dua bang dan kunjung terasa adik-adik adik Maria bang sedih tak untung dan abang bedong jodoh jihanan adik Maria bang sedih tak untung dan abang bedong jodoh kahanan anak cempala bang jipatat lambung si anak tiyo pameput aku sangka cut bang sayang ke asa jurang duda bang bedong gelandok kahana sangka cut bang sayang ke asa jurang duda bang bedong gelandok kahana bagede Maria hati tak dudong kecut bang bedong kado adik kado imata bang adik juk pon semoga bang lon berbahagia kado imata bang adik juk pon semoga bang lon berbahagia. Mengkatat mana Gunung Gurudo yang lebih lambung di Himalaya membeta pegah ke abang betul oh coba ujung membalik abang putih bawah manca hijau dalam putih bawah sukun mengkaran dua bagi cigata sayang bertanya langsung ku Maria lun kana so tanda sengkak lam dada sakit lam jantung di Maria lun hana setia judo digata hana digampung jahadu untung sidih dijawab lun ko nipah
lon pegatudo lon cop lon susun awi belah dua pakan handile tak pegah balon bek ke adik lon tak pesom abang an mungkin lengko untung barambo ngan parang puntung mata jihana jino digata tak pesalah lon nyo abang betung hantar percaya disinggah mata gunung talambo motor di ete betung banggala jino bagata tentanya langsung uta pilih lon atau bang Jawa nan support buta beta sok jarum mata karabun beta copija uncin tunangan jika na balon hajat hati lon kena batanda Allahu Allah, Allahu Rabba, hamba ni tulung, Rabbana, nanggung cobaan, jinolon tanggung, ngan lapang dada. Ada segala cobaan kelon, mandulun tanggung, ngan hati rela. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Salam lon pesan gerakan dunia menyona salah balon kemaran mengalun tuan dung wareli jengkang tak ada baje atau mesusun ada belambung bekuto ija baru tega ecut bang betong habata sambung jinolon baja lain tak haba gejakeun kelon jadu untung sino di Jawa lepata lon dengar pantun gepegah kelon yang hana-hana ulun di sino kerjalan gedong kan pula jagong dalam lang raya benani tepe ecut bang gedong ngeta dengan lon di otak beda tak nonton bola si deba warung meja susun upi pikana bacuna pesan nyo dari ulun kecut bang butong di nagan raya wahai ecut bang yang nan bang butong kuturi dilon Bak media mugasa gonyan carong pantun nyempat katrolon jak lawan gada mugasa gonyan carong pantun nyempat katrolon dari Jakarta dilen urang gampong yang sikan betong gata po atra suletat haba bang ebang pantun sayang adolon deno caritra basa bo urolon kalan burung menggulung-gulung tubik suara bacura seki labayung rebong
Pegah bakawum elo afanza Bacut raseki labayung rebong Pegah bakawum elo afanza Pakan lagi nyan ecut bang betong negarang panton yang hana-hana dajud benunan wahai cut bang lon besebab panton Malaysia darah kata yu pilih babungong jantung puta pilih lon atau bang Jawa pekanjit menan haba abon sang barang atom bak de Cina awai lun pega babungong panjohan mungkin tanyo de bahagia menan cerita abalun tuwo sebab hatinya hana le rasa memang tipe doi habana susun yang bungong lampon awai lung tanda betul hubungan karab buaton han mungkin ulun kenan mengisah butuh hubungan karab buaton han mungkin ulun kenan Peduk beluka di atas dalong long susun hias mewarna bepehayu dro nibak mempantun kepelemah bong baan darah habalun karang kecut bang betong ngejawab langsung mendengar kata bejut kebenge ecut bang betong sebab diri lon mentang pemula bejut kebenge ecut bang betong sebab diri lon galam biasa Assalamualaikum habalun sambung Kecedara lun agam ngendara Munyona salah nepemeah lun Kadang silap lun hana lun saja Munyona salah nepemeah lun Kadang silap lun hana lun saja Luncet bawa pineng renang lon sambong pineng melason yang mantang muda agam ngendara berdarakan lon nyabut mepantun bedah tak jaga agam ngendara berdarakan lon nyabut mepantun bedah tak jaga Putuh bener jen ulun sambung Nyopat dah lesung kaya mantena Nyogada ada cedara lun Allahu Rabbun pat ketamida Nyogada ada cedara lun Allahu Rabbun pat ketamida Di Pulau Raga jalan Kalambong Hale Susalon ada iraya Beda mudawa dalam pantun Tapi tak sambung talo sedara Beda mudawa dalam pantun Tapi tak sambung talo sedara Dalam dunia titun dua tun Anara kalun si lama-lama
Ampu tak bangga narumo gedong awo barak bon kenyan yang tabah. Ampu tak bangga narumo gedong awo barak bon kenyan yang tabah. Di Nagan Raya tempat tinggal long sino di betong lam sabo desa kan hitam muga kamu pantun hajat hati lun hibur sedara kan hitam muga kamu pantun hajat hati lun hibur sedara. Jailaun gelombang gulung sambung hana prerda menancit hude wahai adik lun cobaan rabun kutanyo dumna menancit hude wahai adik lun cobaan rabun kutanyo dumna. Menyona uram tentena ujung mitarakan lanjut mepat punca adu segala cobaan Rabbun sedara lun beraya sabar adu segala cobaan Rabbun sedara lun beraya sabar. Megah indah hati suapun dong rame gok kuncung tempat wisata lempu kisah gede jom rambung jalan melingkung melabur dua kepecut bangja bagi kampung ngejak tanyang lon rasa yang tanda menyana niat hati bang betung cik bangja langsung baurin duha kepu Jawa bang puap pantun sebab diri lon kuturi hana bek jude bang dengo hasu di kampung menyebang payung kebukti hana menyo dicut bang percaya kelon bek puap pantun kecude bang Jawa ulan ugunong bedong rupa jijurong kana sedia cut bang nepegah gila salah lon bak cut bang bedong lon pesang punca wanda lon tepu imata jitren akan kekelam hane percaya dek gejok jarum baane beteng dek gejok gunteng baane pacar dek Maria berangki kuten dek namulain asai bagada Allahu Rabbi pakan kedebi cobaan tegakkan haba fitnah ulan benci oh ale pagi akhir cerita Mantan betul wahai adik lun di suak untung indahlah goina bagi halon ja bagi cik kampung rumah adik lun kutupat mana ana lam hati kena balik pantun kan ke
adik lon Bambalik haba memang lagi na Abalun sambung Hana adik lon jak karang haba Berfikir hidup di langit lambung Rupa jidek lon asap angin bah Halilun tanya Pak urang gampang Sebab adik lon kalun percaya Oh betul adik Muau betul Pintu rumah lon Sabilon buka Kalau duk bakar Walingan karun Merumpuk langsung dengan urang Tuhan Cukup tak laga Si delok bubur Sinan adik lon Kulale mata Nale bocarat Dino dari lon Semangat rukun lah rumah tangga Syarat pertama Wahai judulun Sujud kerabun Sembah yang benar Dan doa Laki pelindung Kata dengan lon rasa benar Syarat kedua Dinolong sambung Urang cik tulung Sama tak jaga Benamu beda Piringan kandung Saboh-boh jagung Tanya koh dua Cuma yang kelih Syarat dari lo Bersopan santun Ngan urang lingkah Bapi belah gata Atau belah lon Sama tak sambung Sama tak jaga Ilang sep senang Sino di betul Anak payah lon Minta ulua Menyoik tabah Leboh syarat lon Gadeh bang betul merumah tangga Menyoik tabah dek Leboh syarat lon Gadeh bang betul merumah tangga Di Suabilin Di Pulau Jagung Atemu susun Dino tan lena Ngelebo syarat bang Cikana baklon Dari ubit pun jika ku jaga Syarat pertama Cuk abang pepon Sujud kerabon Sembayang benar Limang bawa teh Handua dilon Pujo kerabon yang maha esa Tema kedua Dari bang betong Jut bang geyulon Biar nama beda Urang cikata bang Engan urang ciklon Temani baklon yang tetap sama Tema yang kelih Hajur bang payung Sopan dan santun Man kawam lingkah Anak putran yang bang Temani baklon Sopan dan santun Kita ku jaga Cukup kat indah Bungong dalam on Rapi mesusun Indah warna Salah bacut bang Temani baklon Dino ayah lon hanya serta Temani pegah Kecut bang betong Bisang kayah lon Hana setia Tapi lon yakin bang dalam hati lon Kecut bang betong urang setia Nampak ku dobrong Kadengan rincong Sedekrat untung Lagi nyocara Kulon hang lain bang Nyokan bang bedong Karena ilon tak bedoi
bagai lupi hati ayah lon mangan bang bedong bagai merdeka. Alhamdulillah syukur kerabun lebo cara lun karena bagata cukup bahagia hati bang betul tak jauh langsung cara ulun bah lun pula jampli di tanah betul rata jerujung mirah warna nyogoh meturi ayah dangan lon an mungkin kulon sayang ditekan dicem ke diri di pekon lambu dan kutu palon asai diteka nyo ayah gata anak gedukung paki ban lon tren kenan lon teka Dema bahaya lelaki dulu Pergetem duko Kamu nyodua Hanalun pebut Melarang rabun Putih hati lun merumah tangga Dirigasi Iji mencinta Kaya mengampu Lambura raya Ngegata dengan lun Kasaboh jurung Kebit bang budong cukup setia Ane rapati Iku kapunto Ane kecibo Hana lepoma Bampike janji Kata dengan lon Rupa di ujung hati kecewa Ditui bunta Lun pula jago Lun pegar kebun Duangan poma Nyohana jade Kata dengan lon Hati dengan jantung Hong kucu bang Ulun meratip Ngan puja rabun Sebab betung Tidak yang fana Ibarat dicem Aki melambung Menan nasib lon hudip landonya Ibarat dicem Aki melambung Menan nasib lon hudip landonya Terima
urute betul tak lambung, ramai yang kunjung tempat wisata menyuka Sabah. Hai bungon dusun dari awal pun kana lamda. Sabangan cukur, hai intan payung, penuh lam jantung. Si umum masa an akan lekang, walau baderun bakat bergulung cita biasa. Alhamdulillah len puja Rabbun pasan adolon, kali len baca cinyan harapan dari bang betul lelaki langsung niba ayahanda. Yang ulun harap bada payung sayang gasih lon, beli metuka beli naragu kecut bang betul laut lon arang demi Maria. Ikrung isip ile mesinto hanya krung daun nedra urewa mula berdua jino abang tren lon marip langsung dengan ayahanda. Anak kedidi di pamususun di paubeto pasinggah mata talake doa ideh barabo nuke bang betul bagi percaya. Talake doa ideh barabo nuke bang betul bagi percaya. Di simpang dua jalan melingkung, tajah juta ter ubadu raja bacul lendeah demalan singgong langge bang bedong kala en habang. Dia wate awai awaknya nanti terang yang TV bedong cukup mulia hingga ayah lon terpawat langsung ke TV bedong birestu demang. Hoki ulan bahat dengan jantung terasa duduk di dalam dada demandi ayah bila TV bedong sedangkan dilon pilih kakanda. Karena len pegang bacut bang bedong restu ayah lon lebih utama hanya restu dari yang kandung terpaksa dilon ku surut demang. Walau pihak dek Maria dudung alah jude banglon tetap tak sabar han mungkin tak lawan hajut bang payung buta gerdilon singa durhaka. Talake doa hajut bang payung kedeh bak rabon getanya dua bersabar rumah lam sabar tampung yang keniat pun hati adinda. Cuma bacut teman begah langsung bacut bang bedong yang tak lon cinta menyobit singa katakan judolon ku harap babang lon bejut kesedara menyobit singa katakan judolon ikhlaskan bang lon dengan hati